coopérative agricole française, InVivo s'engage pour accélérer la transition agroalimentaire en déployant des solutions innovantes et responsables au service des agriculteurs. Retrouvez Fabrice Lundi dans InVivo, l'innovation agricole en question, chaque jeudi à 7h29 sur Radio Classique. Ça fait 40 ans que nous vivons dans notre maison. Nous y avons tous nos souvenirs. Mais il est temps de songer à ce qu'elle va devenir quand nous ne serons plus là. Avec mon mari, nous avons décidé de la léguer à Habitat et Humanisme, qui pourra y loger des familles en difficulté. C'est important pour nous de savoir que nos valeurs de solidarité et de partage continueront à vivre après nous. Legs, donations, assurance vie, notre notaire honoraire bénévole à Habitat Humanisme vous conseille au 04 81 09 82 12. Le ballet Pré-le-Jocage s'empare des plus grands mythes à la scène musicale. Le chorégraphe visionnaire revisite les mythologies d'Aphrodite à Roland Barthes sur une musique orchestrale de Thomas Bangalter. Le ballet des jeux de lumière, costumes et projections vidéo sublime ce spectacle hors du commun. Mythologie par le ballet Pré-le-Jocage du 25 au 29 juin à la scène musicale. Pour ses 140 ans, Henri Selmer Paris vous donne rendez-vous au Selmer Music Festival. 2 soirées de concerts exceptionnels les 27 et 28 juin au Cirque d'hiver Bouglione à Paris. Plus de 140 artistes pour célébrer la clarinette et le saxophone. Avec le Sirba Octet, David Krakauer, les orchestres de la Garde républicaine et Bastien Steele, Chana Moses, Guillaume Perret, un All-Star Selmer Big Band inédit et bien d'autres. Rendez-vous les 27 et 28 juin. Billetterie en point de vente habituel et sur selmer.fr. L'Orchestre national de Bretagne et son directeur musical Nicolas Ellis vous invitent à une soirée exceptionnelle. À l'occasion du premier concert de la saison, découvrez l'ouverture des Noces de Figaro de Mozart, le concerto pour piano numéro 2 de Brahms, interprété par le pianiste Louis Lorty, et la symphonie numéro 4 de Schumann. Une soirée à ne pas manquer, les 18 et 19 septembre à 20h, au Couvent des Jacobins à Rennes. Réservation sur orchestre-national-de-Bretagne.bzh. Cuisine Ixina présente la cuisine à 2 990 € avec le plan 3D offert. Super ce plan, on se projette bien là. Ouais, je t'ai pas déjà rangé la vaisselle. Ah, on doit pas avoir le même plan. Ixina, des offres qui ont tout compris à la vie. Voir conditions sur ixina.fr. Dans un instant, On the Wild Side avec Laurent de Wild. Professionnel, vous hésitez à passer à l'électrique? Avec une autonomie jusqu'à 460 km et une charge utile jusqu'à 1625 kg, Renault vous accompagne dans votre transition avec sa gamme d'utilitaires e-tech électriques assemblés en France. Découvrez Renault Kangoo Van, Trafic Van et Master. En ce moment, l'électrique est au prix du diesel. Master selon version, cycle WLTP. Véhicule utilitaire électrique neuf au même loyer que leur équivalent en version diesel pour contrat de crédit bail et accordiaque. Offre non cumulable réservée aux professionnels du 1er au 30 juin. Conditions sur professionnel.renault.fr. Vous avez plus de 50 ans et cherchez à financer un projet? Hippo, leader du crédit hypothécaire, vous permet d'utiliser votre patrimoine détenu comme levier de financement. Ainsi, Jean-Pierre, 65 ans, a pu acheter son locatif à Nice grâce à un crédit sur 20 ans sans mettre d'apport et sans avoir à souscrire à une assurance. Vous avez besoin de financer des projets IMO ou de trésorerie? Appelez-nous au 01 89 62 38 10 ou rendez-vous sur www.hippo.imo. Hippo, la finance patrimoniale. Vous êtes bien avec Radio Classique. Il est 19h sur Radio Classique. Et nous retrouvons tout de suite Laurence Gauthier pour un point sur l'information. Bonsoir Laurence. Bonsoir Laurent, bonsoir à tous. Donald Trump appelle l'Iran à une capitulation sans condition au 5e jour de la confrontation militaire entre Israël et l'Iran. Le président américain assure que les États-Unis contrôlent désormais complètement et totalement l'espace aérien iranien, qu'ils savent où se cache le guide suprême iranien et qu'ils ne comptent pas tuer Ali Khamenei, du moins pour le moment. Propos tenus donc par Donald Trump sur son réseau Truth Social. La France doit demander pardon à la Polynésie française pour les conséquences des essais nucléaires sur ces atolls menés entre 1966 et 1996. C'est ce que disent les auteurs d'un rapport d'enquête parlementaire qui vient d'être rendu public. Cette demande n'est pas un simple symbole, ni une demande de repentance. Elle doit être une démarche sincère, étape fondamentale dans le cadre d'un processus de réconciliation entre la Polynésie française et l'État, écrivent-ils.
Le conclave des retraites doit s'achever ce soir. La perspective d'un accord s'éloigne. S'il n'y en a pas, la réforme telle qu'elle a été adoptée s'appliquera, a prévenu cet après-midi François Bayrou lors des questions au gouvernement. François Fillon échappe au bracelet électronique. La Cour d'appel de Paris a réduit la peine de l'ex-premier ministre qui écope de 4 ans de prison avec sursis dans l'affaire des emplois fictifs de son épouse Pénélope. Sa peine est assortie de 375 000 € d'amende et 5 ans d'inéligibilité. Le ministre des Transports demande l'immobilisation de toutes les Citroën C3 et DS3 faisant l'objet d'un rappel après la mort la semaine dernière d'une conductrice victime de l'explosion de son airbag. 14 décès enregistrés en France, dont 12 en Outre-mer. Jusqu'ici, certains conducteurs avaient été invités à changer leurs airbags, mais pas à ne plus utiliser leur véhicule. C'était tout simplement une légende du piano classique. On a appris cet après-midi la disparition d'Alfred Brandel, artiste mondialement admiré pour ses interprétations de Beethoven et de Schubert. Alfred Brandel s'est éteint à 94 ans à Londres, qu'il considérait comme la plus grande ville cosmopolite qu'on puisse trouver en Europe. Ce soir, dans le journal du classique, Laure Maison reviendra sur cette disparition. Vendredi, ce sera au tour de Francis Drezel dès 20h30 dans les variations. Et puis dimanche matin, à 8h30, Guillaume Durand évoquera lui aussi l'incroyable parcours du pianiste dans Bande à part. Vous savez tout. En attendant, vous avez rendez-vous dans un instant avec Laurent De Wild pour une heure de jazz. Chez Carrefour, pour 2 boîtes de glace nuit achetées, la 3e est offerte. Et c'est valable sur toutes les boîtes de glace nuit. Alors rendez-vous jusqu'au 23 juin chez Carrefour, Carrefour Market et leur drive. Carrefour, on a tous droit au meilleur. Au rayon surgelé, selon disponibilité en magasin, panachage possible, la remise s'applique sur le moins cher. Détails sur carrefour.fr. Pour votre santé, évitez grignoter. Cet été, Aix-en-Provence devient la grande scène dédiée à Paul Cézanne. Un univers de couleurs et de douceur à parcourir dans la Provence natale de Cézanne, en visitant son dernier atelier, sa demeure familiale du jazz de Bouffant et l'exposition événement du musée Granet d'Aix-en-Provence. Des joueurs de cartes aux baigneuses, de ses autoportraits à ses natures mortes, admirez plus de 130 chefs-d'œuvre venus du monde entier du père de l'art moderne. Réservez vos billets sur cézanne2025.com. 19h-20h, On the Wild Side, avec Laurent De Wild, votre soirée jazz sur Radio Classique. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue sur la Wild Side. Une des grandes merveilles de la musique tient sans doute au fait que même sans parole, elle raconte des histoires. Et si l'on accepte quelques compositions purement figuratives, telles le coucou de Louis-Claude Terquin, les fils mélodiques, harmoniques et rythmiques de cet art tissent une toile imaginaire qui ne veut rien dire et qui pourtant nous parle. Merveilleux paradoxe dont je vous propose d'explorer ce soir quelques expressions. Commençons donc avec une chanteuse qui porte à très haut cet art de la narration subliminale et qui représente à elle seule tout un pan de l'histoire du jazz. Je veux parler de Billie Holiday, que nous retrouvons ici dans un album intitulé The Billie Holiday Story, où elle nous interprète la sublime composition de Duke Ellington, In My Solitude. Breath
so sad. With bloom everywhere, I sit and I stare. I know that I'll soon go mad in my solitude. I'm praying, dear Lord above, send me back my love. Laurent de Wild sur Radio Classique.
C'était le très extraordinaire trio du pianiste italien Enrico Pieranuzzi qui, en ce mois de février 1993, retrouvait en studio ses confrères américains Mark Johnson à la contrebasse et Paul Motian à la batterie, tous deux anciens accompagnateurs de Bill Evans, dans une composition du pianiste September Waltz. Alors je vous rappelle que ce soir sur la Wild Side, nous laissons les musiciens nous raconter des histoires. D'ailleurs, c'était le titre de l'album d'Enrico, Untold Story, et nous nous tournons maintenant vers un autre pianiste tout aussi exceptionnel. Il s'agit d'Hervé Célin qui, en 2021, enregistrait un album contrebassiste Jean-Paul Céléa et le batteur Daniel Humer. La composition est signée Hervé Célin et s'intitule Song for a Better Tomorrow. On the Wild Side, le jazz sur Radio Classique.
Vous écoutez Radio Classique.